Sanamkela Avalanche of Grace igama lam ndithenjiwe molweni. Sikwi-Exodus 30 namhlanje sithi haleluya, haleluya, haleluya. Ngonyamezulu mavula kuvaliwe. Dwala lamadwala uthethelelwa abantu abangenabathetheleli hamba nathi ke loo nto. Uthixo ebeyazile uba izubalula le nto. Athi ndizawuhamba nabo kodwa. Asithi chu kancinci le nto. Ivesi yokuqala siza heading ithi isibingelelo sokuqhumisa nesitya sokuhlambela sobhedu i-altar, isibingelelo i-altar of burning incense. Yes, verse 1. Uze wenze isibingelelo sokuqhumisela ngesiqhumiso usenze ngomkampunzi. Siyamazi kumzali i-order yakhe, i-sequence, order. Ufuna umnika ama-orders. 2, verse 2. Ubude baso boba yikhubhithe. Ububanzi baso bube zikhubhithe. Uyayichaza sibe mbombone ukuphakama kwaso. Kube zikhubhithe ezimbini ziphume kuso iimpondo zazo. Phefumlo waso umphezulu waso wowaleka ngegolide. Ayazazi kaloku ezazinto zinee-touch-ups zegolide ezintle, igolide ecocekileyo. Basentlango njalo. Izinto ezintle zenziwa phi? Entlango. Ubonisa ukuthi uYehova uyayithanda icawa, ufuna ibe ntle. Nabantwana bakhe xa uya ecaweni ufuna babe bahle, babe dignified. Incwadi ye-Exodus ngoku iyasibonisa nje ukuthi ufuna kwenzeke ntoni. Phezulu waso waleka ngegolide ecocekileyo namacala aso ngenxa yeento zonke nampondo zazo uzithijize ngesithaba segolide. Verse 4. Uze usenzele amakhonkco abe mabini ngegolide phantsi kwesithaba saso ezimbombeni zaso ezimbini emacaleni aso amabini. Ziindawo zezibonda zithwale ngazo. Uzenze izibonda ngomkampunzi. Verse 5 leyo. Uzaleke ngegolide. Zegolide. Verse 6. Uze usibeke nganeno komkhusane phaa entendeni, phaa ecaweni. Uthelemeka uyamxelela ukuthi azasibeke phi. Uze usibeke nganeno komkhusane ongasetyeyeni yesingqino phambi kwesihlalo socamagusha esiphezu kwesingqino apho ndiya kuhlangana nawe khona. Verse 7. Uqhumisela kuso uAroni ngesiqhumiso esimnandi, imiso ngemimiso. Uqhumisela ngaso ekulungiseleni kwakhe izibane. 8. Ekuzimiseni uAroni izibane lakutshona ilanga ahlale eqhumisela ngesiqhumiso phambi kwaYehova kwizizukulwana ngezizukulwana. Ayiva ke ngoku ukuthi mayenzeke zazi iziqhumiso zibekwe phaya imihla ngemihla. Zibanjwa ngubani? Ngumsebenzi owenziwa ngubani? uAroni. Ngoba uAroni ebengcwalisela loo nto ukuthi enze umsebenzi kaYehova ongcwele. 9. Kuso nize ninganyusi isiqhumiso esingekho esikweni, nadini linyukayo, namnikelo wakudla, namnikelo uthulo lwayo. Ningawuthululeli kuso. Yangenzi into engafuneki ngoba bazawufa. Akadlali. Uvela nje athi xa ningayenzi into ethile makalumke uAroni enze kakuhle kwenzela ukuthi angazokufa.
ungayifihli noyifihla umzali. U-Aaron makacamakushele iimpondo zaso esisibingelelo, ube kanye ngomnyaka ngegazi ledini lesono lokucamakusha, kube kanye ngomnyaka asicamakushele kuse kwizizukulwana zenu, siyingcwele kangcwele uYehova. Uverse 11 ke ngoku kuthethwa ngeteksi, sithetha ngeteksi. Wathetha uYehova kuMoses esithi, xa ulithabathayo inani lomnyaka census bakabantwana koonyana bakaIsrayeli, ukubalelwa kwabo encwadini yomlibo wokuzalwa, mabanikele elo imali yokucamakushela umphefumlo wakhe kuYehova ekubabaleni, ukuze kungabikho sibetho kubo ekubabaleni, bangazuhlaselwa zizigulo bafe bagule. Mababhatale manje. Wathini imali ingathi inzima uba mayiphume, kodwa inzima uba mayiphume siye emagqirheni. Hayi, masike siye emakhesini, uThixo makasincede siguquke. Ngoba ngoku thina siphume ezicaweni, sithi icawe zininzi imali ebizwa zicawe, fike sithetha. Kanti laa mali xa uyibeka kulaa altari yecawe ijonge umphefumlo wakho, yaye ikhusela wena umphefumlo wakho ukuthi ungafi. Xa sisuke ezicaweni sithatha iimali zethu siyozifaka kwii-altari zamagqirha, zisazi uba sikho safe namagqirheni. Nantsi uthi aba bantu bazawubalwa, xa bebalwa phaa sebakhupha imali kwenzela into ukuthi bazoba safe, bazoba protected. Verse 13, nantsi loo nto bonke abagqithela kwababaliweyo mabanike isiqingatha seshekele ngokweshekele yengcwele, ishekele leyo izigera ezi-20. Isiqingatha seshekele leyo yoba ngumrhumo kuYehova. Ngava ke ngoku uYehova uyayibeka laa nto ukuthi kukhona ezawuba ngumrhumo kuYehova, eze laa mrhumo uza kwenza yonke iimfanelo zethebheneklo, zakwenzeka yonke iimfanelo zecawe. Cawe nayo ineemfanelo zayo. Verse 14, bonke abagqitheleyo kwababaliweyo bethabathela kominyaka 20 ezelwe benyusa, mabanike uYehova umrhumo. Isityebi asiyi kugqithisa, nosweleyo akayi kubetha nganeno kwesiqingatha seshekele ukumnika umrhumo uYehova. Abaxelele amayimalini intona ishekele ezasazi ukuthi ngoku kwii-rands thina South Africa imalini na. How we wish to know. Umniko umrhumo uYehova ukwenzela into ukuthi nathi senze the right thing, senze into erayithi, camakushela imiphefumlo yenu. Verse 16, uze uyithabathe imali yokucamakusha koonyana bakaIsrayeli uyinikele enkonzweni yentente yokuhlangana, ukuze ibe sisikhumbuzo koonyana bakaIsrayeli phambi koYehova ukucamakushela imiphefumlo yenu. Uyavuthi njena yonke into ebhalwe eBhayibhileni nesizathu uthi uyenzeni, sicamakushela into imiphefumlo yethu. Seku-17 manje senze isitya wathethwa uYehova kuMoses esithi, yenza 18 uhehema lwesitya sokuhlambela izandla ngobhedu noseko lwaso ngobhedu, kuhlanjelwe kulo
ulibeke phakathi kwentente yokuhlangana nesibingelelo, ugalele amanzi kulo, bahlambele kulo uAaron noonyana bakhe izandla zabo neenyawo zabo ekungeneni kwabo ententeni yokuhlangana. Verse 20 lo, bohlanga ngamanzi bangafi. Babalibele ukuvasa ezaa zandla nezaa nyawo bazawufa. Uthi mabazivase wenzele ukuthi bangazukufa, ngoba laa ndawo bazawunyathela kuyo ingcwele. Nasekusondeleni kwabo esibingelelweni besiza kulungiselela nokuqhumisa ngokudla kwasemlilweni kuYehova. Lonke laa msebenzi ufuneka bawenze ngendlela, nge-order. Akahlaleyo. Verse 21, bohlamba ke izandla zabo neenyawo zabo ukuze bangafi. Ibe ngummiselo ongunaphakade lo kubo, kuye lo nakwimbewu yakhe, kwizizukulwana zabo. Verse 22, uverse 22 senze anointing oil. Wathetha uYehova uMoses esithi, verse 20, thabathela kuwe ubulawo bohlobo imore ezivuzelayo ngokwayo engama500 eshekele, isinamon enobulawo ibe sisiqingatha soko 250 nekalamu evumba limnandi. Zikwenziwa ntoni ngoku? Kwenziwe anointing oil. Anointing inkulu liyeza elikhulu lezulu, i-anointing oil. Azuphinde ufunde la ku-Exodus, ufunde ibook of Exodus, yaqala ukuthi anointing oil ayonto yodlala. Thetha kakubi nge-anointing oil ukwenzela ukuthi ukwazi ukuthi uyaziqalekisa. Asingasiqalekisi, asingabi sazithetha ngokwezi ezimbi ezingangqinelani neBhayibhile. Uthi ivumba limnandi 250 nekayisi. Yina ene-measurement 500 ngokweshekele yengcwele, ne-oli yeminquma ibe yi-hin. Verse 25, uze ibe i-oli engcwele. Uthi la oil kungasetyenziswa nje, ibe i-oli engcwele yokuthambisa isiqholo sokuqhola umsebenzi womqhobi, ibe yi-oli engcwele yokuthambisa. Verse 26, uze uthambise ngayo intente. Oil uthambiswa ngayo intente. Nathi kwizindlini zethu xa kufikela ixesha le oil kuthiwe anoint your house, be obedient, uyi-anointe indlu yakho. Xa kuthiwa yenza ntoni nge-oil, zi-anointe nawe nefemeli yakho, yenza ngale ndlela ekuthethwa ngayo. Uye ubuyikhweshini okanye uthi hayi mna ndizoanointa. Lukhuselo lwakho lwaqala entlango. Uyahova usinika imithetho, ayonto yanamhlanje. Kuthiwa maku-anointe intente ke, uthambise ngayo intente yokuhlangana netyeya yesinkwa, covenant, ark of covenant. 27, netafile nempahla nalaa tafile, azibona ezaa sasizenzile, ezaa tafile nezaa lampstand nezaa ark of covenant, zizo ezikuthiwa mazanointwe. Nesiphatho sezibane nempahla yaso, nesibingelelo sokuqhumisa, nesibingelelo sedini elinyukayo neempahla zaso zonke, az-anoint. Uzingcwalise, 29, zibe yingcwele kangcwele zonke izinto ezizichukumisayo zoba ngcwele. Verse 30, uAaron noonyana bakhe uze ubathambise.
zubathambise, ubangcwalise ngale holy anointing, babe ngababingeleli kuwo. Yayiphinda verse 31, wothetha koonyana bakaSirayeli uthi, yoba yi-oli engcwele yokuthambisa kumle kwizizukulwana ngezizukulwana. Sisesa sizukulwana uyehova wathi kwizizukulwana ngezizukulwana kwawusetyenziswa loo. Wena ke wena mntu othi njena ndifuna izioyile, or wena mntu okriticize ioyile zawuyifundisa uhlekise ngazo, heyi masilumkeni. Ize 32, ize ingagalelwa nyameni yamntu, uze ungenzi enjengayo ngomlinganiso wayo. Ingcwele yona mayibe ngcwele kuni. Umntu osukuba eqhola 33 enjengayo nokusukuba ethabatha kuyo ayinike ongengowakuni wonqanyulwa, yeyi angabikho ebantwini bakawabo. Ku-34 kwenziwa i-incense. Ku-38 watsho Yehova kuMoses, zithabathe ubulawo, istorakisi, ne-oniki, negalebhana, ubulawo obo bube nentlaka emhlophe. Kwenziwa ntoni ngoku? Kwenziwa i-incense engangxengwanga, nentlaka emhlophe engangxengwayo, engangxengelelwayo, ibe yimimangaliso, ibe yimilinganiso, ibe nomlinganiso thile elinganayo. Verse 35, wenze ngabo isiqhumiso esiqholiweyo, umsebenzi womqholi, sigalelwe ityuwa, sihlambulukile, singcwele. Woyisila inxenye yaso icoleke, ucaphule, ubeke phambi kwesingqimo ententeni yokuhlangana apho ndiya kuhlangana nawe khona. Yoba yingcwele kangcwele kume i-incense njalo. 37, isiqhumiso eso uya kusenza ngokomlinganiso waso, ize ningazenzeli okwenu kuwe, soba yingcwele kuYehova. 38, umntu osukuba enze esinjengaso ukuba asijoje wonqanyulwa, angabikho ebantwini bakowabo. Sikelele ukufundwa kwe-Exodus 30. Zonke ezi zinto esizifunda apha zizinto ezizosilumkisa ukuthi Yehova ngumntu onjani, ofuna kwenzeka izinto ngendlela yazo, ukwenzela ukuthi nathi soyike ngoba usijongile kaloku, akatshintshi. Uthe he is the same yesterday, today and forever. Thina what I am God, I change not. So zonke ezi zinto ukufunda nje